nalchini kanır içine. Kunjamasiptasa. San Juan capítulo 5, verso 1-t qallt'asaw liyt'apxañäni. Ukanak pasatatsti judionakaxa mä fiesta lurapxäna, Jesusasti Jerusalenaruw kutt'äna. Jerusalenasti Ovejo Uyu Punku sata jak'an mä uma estanquew utji. Hebreo urunxa Betesda sata, ukasti phisqa jach'a punkunïnwa. Ukatsti walja usutanakawa pampana winkurasipkäna. Juykhunaka, cojonaka, such'unaka, akanakasti um unxtañapwa suyt'asipkäna. Mä angelaw yaqhipa horasaxa saraqanirïna uka estanqueru uka uma unxtayañataki. Khititix nayraqata uka unxtkäna umaru mantirïkän ukaxa qullatawa uñjasirïna, kuna kasta usutatsa. Ukatsti mä chachaw utjäna, 38 mara usurnukstata. Jesusasti ikiñan uñt'ata uñjasinxa, yatïnwa jaya maranaka ukhamarak, ukhamätapa. Ukatsti jiskt'änwa: ¿Qullatañ muntati? sasa. Usutasti sänwa: Tata, janiw khitis yanapt'iris utjkiti uma unxtkipana mantañataki, sapa kuti mantañ munkt ukkhaxa yaqhakiw nayraqat mantxi. Ukhamaw arunakaxa, jichhasti Coreaxa, nayraxa wali pobrezan Corea markax jikxatasïna, jichhasti wali utjnuqt'atäxapxaraktwa. Wali manq'at awtjayasiñaw nayrax utjäna. Nanakax wali manq'at awtjata, pobrezana, ukhama. Ukataw nanakaxa yaqha jaqina utapar mantasawa manzananaka apsusina manq'apxayäta. Ukhamarakiwa ch'uqsa. Ukatxa iglesiaxa sararakiyätwa, ukatxa yatxatxayät, ist'arakiyät arunaksa, ukham lurañaxa wali juchawa sasina. Ukat nayaxa sarakiyätwa, Tatitu Diosaxa, ukham luratax uñjasaxa, janiw kusiskpachati sasaw sayäta. Uka 10 marani, 15-ni, ukham maranixayät nayaxa. Ukataw Biblia liyiña qalltarakta. Ukatxa, janiw ina liyik liyiyät, janiw sum entiendiñ puedkayäti. May kuti, pay kuti, kims kuti, pus kuti, ukhamaw liyisuyät Bibliaxa. Ukataw juk'at juk'at nayaxa amuyt'aña yatiqayäta. Ukatxa askïtaynasa Tatitun chuymapampi, nan chuymaxampi, mayar tukt'ayañaxa sayätwa. Tatit nayraqatan oración lurayät ukkhaxa. Ukatxa oracionat parlxaykayät ukkhaxa, naruxa Tatitux jaysanitänwa. Aka Bibliasti walt'at hojanakaniwa. Ukatxa wal kuti, kutimp kutimpiw nayax liyiwayta aka Bibliaxa. Ukax wali suma quña papelanakan lurt'atarakipï qillqanakax. Ukatxa qillqanakax wali phuqhantatarakipï. A veces liyta, liyta, a veces samart'arakta, uka mayamp pay kutimpi liyikipta, ukataw Tatitun chuymapa uñjañ qalltxa. Kunapachatix Tatitun chuymapa uñjta ukkhaxa, juk'ampi, juk'ampiwa nayax jak'achasta juparuxa. Ukat jichhürkamaxa, Tatitux narux yanapt'ituwa, imarakituwa, irparakituwa. Jichhürunxa, Biblia arunak ist'tanxa, Tatituxa jakaskänwa. Tatituxa, uka utjänaw mä usuta, 38 mara usurnukstata. Janiw jupax sarnaqañ puedkänti. Ukatxa amparanakap luqtasikiw manq'a manq'asirakïna. Ukatxa, ukat mä jach'a estanquepi utjarakitaynaxa. Ukat kunapachatix umax unxtiritän ukhaxa, khititix nayraqat jalantki ukaruxa, ukawa qullata uñjasirïna. Tatit Jesusaxa usutaru jiskt'äna: ¿Qullatañ muntati? sasa. Aka usu taqixa niy yatkänti khititi parlxaykän uka. Upasti Tatit Jesús pachpänwa. Ukat usutaxa, nayax muntwa uka phujur mantaña, pero yaqhakiw atipt'xit, nayarux janiw puedkti mantaña. Ukatarakiw Tatit Jesusax sänxa, ikiñamapthapisima, ukat sarnaqañ qalltam sänwa. Ukat aka usu taqixa mayjawa lup'in, ukat sartam sarakitu, ikiñamapthapis sarakitu, nayasti, kunjam sarnaqaxa, nayax usutätwa, ukat ukham akhankaskta, nayax usu taqïtwa. Nayaxa sarnaqirist ukax janiw akhan winkiristi, sasaw sänxa jupaxa amuyapanxa. Ukata chuymapaxa iyawsañapax utjtatawayäna. Narux sartam sarakitusa, sayätu. Nayax muniristwa Tatitur iyawsaña. Ukatx situ nayaruxa, sartañ puediristi. Ukatawa kayunak aytatayna. Ukat kayunakax unxtarakitaynaw, pero ay, sartaskaraktsa, sartaskaraktsa, ay, sartapuwayataynax. Ukatawa sarnaqaña qalltän jupax. Sarnaqtwa sasa wali kusisitänwa jupaxa. Chiqpachansa uka pachanakax pasataynaxa. Nayax Tatitur iyawsaxa, kunaymanraki nayampix lurawarakixa. Mä uruxa Estados Unidos markaruw sarawayta campaña luriri. Campaña tukuyxapanxa, ukat Latinoamérica uksar sarañaxarakïnwa. Kunapachatix Los Ángeles uksana campaña lurta ukhaxa, wali usutawa jikxatt'asiyät ukat Perú marka sarawarakta. Ukatxa, wali ust'atapuniyät nayaxa. Janiw arunak qhanañchañ puedkayäti. Ukatxa arunaka nayax qhanañcht'anwayt Perú markan, ukat saraqawayxta. Ukatxa avión chiq sarawayxta, Corea markaru kutt'awayxta. Ukatxa, tantachasipkän jupanakaxa, narux jak'achasipxäna, askik saram sasaw sapxitäna. Ukat kunapachatix na sarxäsanwayt ukhaxa, ukat pastor uksa, pero jichhakit uñjapachat janich uñjapxämayampsa, wali ust'ataraksa sasaw jupanakax parlakipasipxäna. Corea markar purxasaxa. Ukatxa mä edificio, kimsaqallqu pisuni edificio lurasipkayät nanakaxa. Ukat alayan, wali alayanpin jupanakax trabajisipkäna, janiw uñjañ puedkayäti. Ukat Tatituruki oracionana parlxayayät. Tatitu, aka janchix qullt'itay aka cuerpoxa sasaw nayax wal achikt'ayät Tatitur. Ukata mä uruw pasawayi, wali musparkaña nayampixa. Nanakaxa campañanipxayätu, mä tienda utjäna wakicht'ata. Ukaru ikt'ir sarä sasaw nayax sarakiyäta. Paya, kimsa, pus kutiw nayaxa sararakiyät, kutt'anirakiyät, sararakiyät, kutt'anirakiyät. Ukatxa pus kutipuniw nayax sarayätxa. Aka qullataxarak janis kunas usqhitatutixa, sasaw nayax amuyasxayätxa. Akaxa pasawayiwa 40 mara qhipa. Jichhaxa wali sum sarnaqta, janiw kunas usqhituti, jalnaqta, sarnaqta ukhama. A veces janipi Tatitun chuymap sum uñt'ktantixa, janirakipi juman chuymamampi Tatitun chuymapix mayacht'askitixa. Kunjamsa Tatituxa yanapt'istuxa taqi kastana. Ukat nayaxa wali uñt'atatpi, taqi aka uraqpachana arunaka parlataxat. Presidentenaka, jupanakarus uks nayaxa walrakiw testimoniojam churaraktxa. Ukatxa mä chiqata, jayata, taqi chiqarupiniw nayaxa uka arunakampix qhanañchta. Khitisa aka uraqinxa mä jaq lurixa, khitisa lupsa lurixa. Aka juyphi horas, lupi horas, khitis ukxa lurpachaxa, aka Biblia liyt't ukhaxa, ukanxa, Diosa luratayna ukhama, ukata uk uñjasa, uk liyt'asaxa, juk'ampiw nax liyiwaytxa, maya, pay, kimsa, pusi kuti ukham liyisusana. Aka qillqatanxa, wali letranakam phuqhantatapi aka Bibliaxa. Kunapachatixa liyt'ktan ukhaxa, Tatitun chuymapi uñt'tanxa. Ukatxa, ukham liyisaxa, Tatitun chuymapaxa, chuymaxarupi jak'achisinix. Nayaxa jakkasaxa, kunjamsa Tatituxa irnaqi uks uñjaraktwa. Aka horasanxa, qawqhanisay akawjankasipkanxa, jumanakan chuymanakamaxa, Tatiturux jak'achisiñapaw. Ukataw nayax jutta akawjaru, Tatitun arunakapa qhanañchiri jumanakax Tatitur jak'achisipxañamataki. Diosaxa jakkir Diosawa. Walja kut liyisusaxa, ukatxa arunak ist'apta, ist'apta ukatxa, janis k'arikataynatixa, sapxaraktapi jumanakax. A ver, nayaxa, a ver, Tatitumpixa, mayacht'asiñ pun munta sasinaw jumanakax sapxaraktaxa. Kunapachatixa, juman chuymamampi, Tatitun chuymapampi, mayar tukt'ixa, Tatituna chuymapar jak'achisipta ukhaxa. Diosaxa irnaqañwa qallti jumana chuymamana jakawimana. Ukaxa wali kusiskaña musparkañarakiwa. Corea markanxa mä juk'a iglesiapi utjixa. Ukatxa walipuniw narux jawsjanipxitana teléfono tuq, jutamaya pastor, visit'apxitay, jutamaya, sasinaw sapxitana. Nayax janikiw tiempo apsuyäti. Ukataw mä uruxa, mä iglesian nayaxa, ukankas predicaskayät, ukat aruma, 10 aruma urasäxänwa. A ver, uka iglesiax wal invitapkit ukar sarawayä sasaw nayax sarawayta. 10 arum urasaruw purta uka iglesiaruxa. Ukat jaqinakaxa wali phuqhantatapunipxänwa. Ukata mä urawa arunakxa parlxayt jupanakaru. Kunapachatix na ikxä sayätxa, mä warmiw nayar jak'achasinitu. Jacht'asisa. Na jacht'asisa narayaw parlxayitu. Pastor, janiwa esposoxampi juk'amp jakxiristi sitana. Kunata sist nayaxa. Kunapachatix namp casarasipti wali sumapuniwa nanakax jakapxayäta. Kunapachatix kimsa mara pasakiptaway ukhatxa, esposoxaxa umaña qalltawayi. Walipuniw jupax umañ qalltxänxa, umxänxa. Ukatxa janiwa trabajiris sarxänti. Umasakiw jupax sarnaqxäna. Ukatxa nayakiw trabajir sarxta. Kunapachatix nax trabajot purintxa, ukhan akhanawa, ukhan akhanawa, botellanakaxa jaqurtatäskäna. Nayasti ukanak pisthapisaxa qarirakiyätwa. Jichhaxa, nayaxa pastor, wali ukanak ukhama uñjta ukatxa, wal nayax jachta. Janiw uka jaqimpix nax jakañ munxti. Ukham jachas jachasaw nayarux parlxaytäna. Ukataw nax warmir sistxa, jan jachamti saw sista. Arumant alwaxa, esposom arumant alwax puriyanïta akawjaru sistu. Ukatxa, esposoparux wal alwitaw purt'ayani. Esposox sartataynawa, ukatxa heladera jist'aratayna, ukatxa mä botella waysusitäna, ukatxa jupaxa taqpach botella umantataynaxa. Ukataw nayaw ukar jutataynaxa. Wali thuksapunin, alcoholakipuniw q'apiskänxa. Ukatxa, nayax janiw kunsa sirjamäkayät ukham uñjasaxa. Ukat juma ist'itätaw arunak parlxayt'äma sist. Ya, ya, nax ist'ämawa sasaw sitäna. Hebreos qillqata, ukat liyiptxa, Hebreos capítulo 10, ukjita, nanakaxa, nayaxa parlxayaña juparu qalltayätxa. Mä sapa ofrendakiwa khitinakatixa katuyasxi ukanakarux wiñayataki q'umachxi sayätwa. Mä sapa ofrendampikiwa, mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasxi ukanakarux wiñayataki q'umachxi sixaya. Jupaxa q'umachawayxistuwa, santo jaqinaka tukt'ayawayistu. Jupas chiqacht'awarakistu jupaxa. Ukatxa esposoparux sista, ak liyt'am chhasas. Ukat jupax liyt'änwa, mä sapa ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa, wiñayatak q'umachxi, sasaw liyt'äna. Akan qhanakwa Diosaxa, janchipxa katuyasiwaywa, jiwasaruxa wiñayatakiw q'umacht'awayxarakistuxa. Ukatxa, nayax jiskt'tuwa, jumax askitati, sasaw jiskt'ta. Jupaxa umatakiskanwa, ukan wali q'añupiniw jupaxa gomitjasina ukhama. Janiw nayaxa askikta, janiw perfectokti sänwa. Chiqapunit jan askikta, sasaw nayax sist'ayäta. Arunakanxa sarakisa, kamsisa arunakanxa. Tatitun arunakapanx kamstamsa. Ukatxa, jiwasarux santo jaqinak tukt'ayawayistu, aski jaqinak tukt'ayawayistuxa, jupaxa taqi mayniruxa. Jumaxa, janiw Tatit Jesusax pachpa lup'iwinïkänti. Sapüruwa, jupaxa umana, umatakiskänwa, ukat aka arunakax kamsisa ukatxa. Mä sap kutikiwa sixaya. Mä sap kutikiwa sapï yaticht'istux, mä sap ofrendakiwa khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi. Ukhamax janit jumaxa aski jaqïktax, janit perfectoktax sayätwa. Diosaxa, jumaruxa q'umachawayxtamwa, aski jaqiruw tukt'ayawayxtamxa sayät nayaxa. Juma jiskta ukati askixa, Tatitun arupa qillqatäw uka chiqaxa sasaw sayäta. Tatitun arupat chiqaxa, sayät nayaxa. Tatitun pensamientopampi, jiwasan pensamientosampix janiw walakiti. Ukax kunjamas sumatakixa, chiqat Tatitun arupaxa. Chiqpachansa Tatitun arupawa chiqa ukaxa. Chiqawa Tatitun arupaxa. Ukhamaxaya, ist'itcha sasaw sayäta. Jiwasanakaxa, walja lup'iwinakaw p'iqinakasan utjixa. Lup'iwisaxa jani askïkaspati, jani walïkaspati, jall ukhama. Arunakanxa siwa. Tatitun arunakapaxa chiqawa, qillqatawa arunakaxa. Chiqpachansa ukhamaxaya, chiqaxaya. Ukatxa, jumat chiqatax Tatitun arupa chiqaxa saw jist'ayäta. Ukat jupax sänwa, Tatitun arupaw chiqaxa sänwa. Hebreos capítulo 10, ukanaw liyt'tanxa. Mä sapa ofrendakiwa, ofrendampikiwa, khitinakatix katuyasxi ukanakarux wiñayataki q'umachxi, sasaw si. Jumaxa umtaw, jumax jan wali jaqitawa sayät nayaxa. Tatitux Diosaxa, yuqapar khitisax, Tatit Jesús khitisaxa, q'umachawayxtam, chi q'umatat janicha sayät nayaxa. Nayax umtwa, ukatxa, juman juchamatwa Tatit Jesusax jiwana sasaw sista. Hebreos capítulo 10. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi siwa. Kunapachatix hebreo qillqata uñjaptanxa, ukanxa 10:14 ukawjanpi sixa. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi ukanakarux wiñayatak q'umachxi sarakipï. Ukatxa q'umachxiwa wiñayas wiñayapataki. Ukat jupax umat jaqirux sist nayax perfectotat janiwa si, pero arunakax kamstam sas. Nayarux situwa, aski jaqixtaw situwa. Juma siskta ukati, jan ukhacha qillqatan siski ukacha, saw nax sista. Kawkhitin arupas chiqaxa. Ukatxa Biblian qillqata ukaw chiqax situw narux. Chiqa perfectoti, ukhamat janicha, saw sista. Ukhamat janicha sayätu. Diosax jumaruxa aski jaqi q'umachat tukt'aywayxtamxa. Jupaxa umatasaxa, jupax sänwa, janiw nax askïkti sänwa. Biblianxa sarakipï, taqi juchanaka jumax lurktaxa, uka laykuwa cruzana Jesucristox jiwawayi sarakipï. Jumarusti aski jaqi perfecto tukt'aywaytamxa. Waltat jist'askakiyätu. Jumax perfectotati janiwa saskakïnwa. Ukat jist'arak. Kuntix jumax siskta ukat chiqaxa, jan ukhachax Biblia qillqatan ukat chiqax sayät. Diosana arupaw chiqax. Si Diosatixa jumarux chiqaw sistamxa, askïtaw saxa, ukhamax kunjama. Saskakïn jupax janiw nayax perfectokti sasa. Diosax perfectotaw sistam, jumax janit ukhamax perfectokta sayät nayax. Jisa, pero saskakïn jupax. Tatitun arupat chiqax, jumat chiqätax, mayamp jiskt'ayäta. Ukatxa, Tatitun arupaw chiqaxa. Jumax chiqätati? Diosax kamstamsa. Tatit Jesusaxa cruzana jiwayatana, jumarusti mä q'uma jaqi tukt'aywaytamxa. Biblianxa jumaruxa q'umataw sistamwa. Jumarux sistam q'umatawa sistamwa Diosan arupaxa. Jumaxa q'uma jaqixtawa. Ukhamaxaya. Chiqasa, ukhamaw. Diosaxa q'umataw sistamwa. A ver, utam sarxam. Ukhamax nay q'umati. Janjamakiway sasaw jupaxa sarawayxäna. Qhipüruxa sartasitanaw wali alwata. Heladera ist'aratayna. Ukatxa botella, ukat botella waysusitana, ukat jupaxa umaña qalltäna. Jupax kunapachati umäsänxa. Diosax narux q'umaxtaw sischituxaya. Jani umxataynati. Qhipüruxa, qhipüru ukhamaraki, qhipüru mä mara pasxi. Uka 10 marjamaw pasakiptawayxi. Alcohol umañxa tijawayxiwa. Mana, uka jaqixa wali iyawsañaniw tukt'awayxi. Ukax nax teléfono tuqiw ist'ayäta. Jumaxa seminarior mantam, ukatxa pastor tukt'xam, ya chiqasa sasaw säna. Ukataw seminarior purini, ukatxa estudionak tukt'ayxasaxa, ukatxa pastoraw jupax tukt'awayxi. Aka jaqiwa jupaxa. Kunjams arunak jupaxa qhanañchaski, aka matrimoniosti, wali suma matrimonio bendecitaw tukt'awayxapxi. Uka ajanup uñtapxamcha, ina k'ajaskakiwa, ukhamaxaya. Jan jumanakaxa, alcohol umañanakxa justuk juman ch'amamampixa apanukumti. Lunthatasiñxa jan ch'amamp apanukumti. Wachuq juchanak lurañxa jan ch'amamampi apanukumti. Jan ukasti Diosan ch'amapamp jumanakaxa apanukupxam. Ukatsti jumaruxa perfecto q'uma tukt'ayxätamxa. Jupaw luraskani, nayax jan lunthatsiñaxataki, jan wachuq juch lurañataki, jan walinak jan lurañaxataki. Jumanakax ukar iyawsapxam. Ukhamawa Tatituna arunakapaxa. Kimsa semana paskipanxa, kunapachatixa sarawaytwa, kawkhanti jupäkän ukaru. Ukat iglesiaparu sarta. Iglesiax jisk'akïnwa. Ukat mä 20, 30 jaqinakakiw tantachasipxäna. Aka matrimonioxa wali suma kusisitapuniw jakänxa. Ukatxa jumanakaxa saptawa wal umta, wal nayaxa anatañanakar manta, jan walinak lurta, lunthatastwa, k'aristwa. Jumanakaxa ukhamawa, ukatxa ch'amanakamampixa, jumanakaxa janiw puyripkätati uka jan walinak lurañxa. Ch'amamaxa janiw wal askïkiti. Janiw wachuq juchanaksa apanukuñxa puyripkätati. Ch'amamampixa janiw puydkätati atipt'añxa. Nayaxa janiw puedti alcohol dejañxa, umakipuntwa, umakipuntwa sapxtawa. Vuelta tijt'asiwa, vueltat umxatxarakikiw ukhama jaqixa. Janisay khititixa umañ jan apanukuñ puedta, jan lunthatasipkäkta, jan jumanakaxa wal ch'am tukupxamti ukanak apanukuñatakixa. Jan ukasti Diosax jakaskiriwa. Tatituna arunakapaxa qillqatawa Bibliana. Aka arunakaxa Hebreos capítulo 10, 14, ukhanxa. Mä sapa Masap ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi ukanakarux wiñayatak q'umachxi sarakipi. Kun sañcha munixa, na jiwasax k'aritanwa, lunthatätanwa, juchararatan, jan wali jaqinaka. Jiwasaxa, ukat Tatit Jesusaxa, jiwasax wali jawq'ata uñjasiñasana. Ukatxa Tatit Jesusawa jiwas lanti wali uka castigonak apaqawayänxa. Tatit Jesusaxa, jupaxa cruzana jiwawayixa. Ukhamaxaya, jupaxa juchanakas laykuwa jiwawayi. Kunapachatix maynix umañ munixa, jani natak kunas askïkiti siwa, ukapachawa, ukatwa Tatiturux thaqtarakixa. Nayax umir jaqitwa sarakiwa. Jichhaxa, nayaxa uñt'tuwa mä jaqiru. Ukat wal umirïna, ukat usur nukstawayxiwa. Doctoraxa, ukatxa suxta phaxsiw doctorax wali jupar qullawayäna, ukatxa qullataxäna. Jumaxa, mayampti umätaxa, jiwatawa säna uka doctoraxa. Janipiri mayamps umxätati saw iwxt'äna. Jumatix umätaxa, jiwatawa sasaw sän doctoraxa. Walikiwa sän uka jaqixa. Ukatxa alt churxapxatayna, ukatxa manq'asiskänwa, ukatawa maynixa satayna. Doctorax nar situwa, nayax vueltati umätaxa, jiwatawa sasaw situ. Janiw mayamps nayax umxäti sasaw jupax arsüna. Nayatix umäxa, naruxa, uka vasoxa, umäsipanxa aparapxitätawa. Jani umayapxitätati. Ukatxa, natak kuna askispasa nayax umä ukat jiwä ukhaxa. Jani umxäti nayaxa. Nayatix umañ munäxa, janipini umayapxitätati, aparapxitätaw uka umañanakxa. Ukataw familiapachaw jani umxapxänti. Mä marjamaw pasakiptawayi. Amigopaxa, uka, kunapachatixa 61 phuqhapxäxa, Corea markan wali uruchasipx jupanakaxa. Ukatawa kawkhanti amigopa uruyaskänxa, ukarupax sarxatayna. Ukat yuqapax satayna. Kawkhar sumax sarata sasa yuqaxskt'äna. Amigoxa fiestank janiw nax sarkiri sarañaxapuniwa sänwa. Jumax ukaruti sarataxa, wali umañaw utjchinixa, janiw ukaru sarkasmati. Jan jumaxa llakt'asipta, janiw nax umkati, janiw umkati sän jupax. Ansa askispawa jan sarañamaxa, sasaw säna. Jumax kuns nayat lup'ta, ukat ukham parlista, sasaw awkix sata. Nayaxa yatwa, sitix umaxa jiwaw, nax yatwa sänwa. Kunjams ukham nayar parlistaxa, sasaw säna. Ukataw jupaxa mistsuwayxäna, sarawayäna. Ukat amigonakar säna. Nayaxa usuntwa, umasaw usuntta säna. Nayatix umaxa jiwawa sänwa. Janiw naxa umkati. Nayatix umaxa, janiw jumanakax umayapxañamaxa kit nayaruxa. Nayaxa manq manqt'asiy uka lantixa sasaw säna. Mä uraw ukham pasakipti, Ukat amigonakapaxa umasipki, jupaxa yaqhanak kunanak manq'askäna. Ukat chuymapanxa walpin umañ munänxa, uñch'ukïnwa umañatakixa. Ukat säna. A ver, mask'itak waxt'ita, mask'itaki säna. Jan umkamti sapxän mayninakaxa. Mask'itaki, janiw kamachkitanisa säna. Mask'ita, jan umkamti. Mawk'ita, mawk'ita säna jupax. Janiw ukham mawk'it umt'asaxa nayaxa jiwkäti sänwa. Ukat janiw amigonakax ukham iyawsasina, ukata mawk'ita churapxäna. Uka mawk'it umantäna. Janiw kunas kamachkituti sänwa. Uka doctoraxa k'arint machakituw amuyataxatxa. Janiw kamachkitusa sänwa. Mawk'itam waxt'akita. Janik uchak umkamta, janiw kamachkit akham walikiskaraktsa sänwa. Ukata mawk'itam churapxäna, umantarakïna. Janipuniw kamachkitusa uñjaptati sasaw säna. Uka doctorax k'arintituwa. Uka churit mayampi sänwa. Janiw kamachkitusa, umasktu, janiw kamachkitusa. Mayamp churita. Ukatxa, jan umamti sapxäna, k'aripxituwa, jan umañaxatakiw k'arintitux doctoraxa sänwa. Ukat mayampi umantäna, mayampi umantäna. Walikistwa, walikistwa. Janiw kamachkitusa. Arumäxänwa. Ukat ust'ituwa, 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 ust'ituwa sasaw jupax sañ qalltäna. Ukataw jiwawayxäna. Ukhamawa mä jaqixa. Juk'itat, juk'itataki, umi walikit, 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 si. Ukhamata jupaxa jiwañikxati. Diosaw jiwasampiski, jupaw imistu. Y supayasti apañ munistuwa wiñay t'aqhisiñ lugararu. Kawkhantixa infiernokixa, ukar apañ munistu supayaxa. Ukat juttan, sartan, khayawk sartan, jan walinak lurtan, juchañchastan, uka facilakixaya, ukhamätan jiwasaxa. Jiwasanakaxa, awisax lup'iwisarukiwa katt'ayasiraktanxa. Kunapachatix yaqha arunak ist'tanxa lup'iwisat mayxa. Kunapachatixa qillqatanak liyt'tan ist'araktan ukaxa, kunjamäkiti ukaxa, juk'at juk'awa, janiw mañaxäkiti. Nayax tixañaxawa umañxa sasa. Jan walinak janiw lurañaxäkiti sistanwa. Diosaxa wal jiwasarux yanapt'istuxa. Kunapachatixa jiwasaxa Diosaru iyawstan ukaxa, janiwa ukaxa, jiwasaxa Tatitumpixa mayacht'atarukixtanwa chuymasampi, chuymapampi. Chiqansa, cuando jucharas lurtanxa, tukhatañasawa. Pero Diosaxa jiwasarux wal munistuxa. Uka jaqixa, khititixa juchararak ukaxa, infiernor chiqaw saranixa. Janiw khitisa jan wali juch luri utjkiti. Ukatxa Tatituxa lup'iwa mayampi, mayampi lup'i. Ukataw Tatit Jesusaxa alaxpachankaskanwa. Ukatawa mä jaqina cuerpopar mantpan Tatit Jesusaxa sänwa, Diosaxa. Jumatix cruzan jiwataxa, aka jucharar jaqinak laykuxa. Jupanak lantixay jiwchïtaxa, ukatxa juchanakapaxa p'amp'achatäniwa sasaw säna. Khitinakatix ukar iyawsapki ukanaka. Ukaxa wiñay jakaña alaxpachan ukaru, ukatakiw wakicht'atäxani. Nanakan markaxanxa guerra utjäna. Taykaxa jiwänwa. Jilaxax cuartelaru sari, ukatxa awkixasti sararakïnwa, guerrar yanapt'iri, yanapt'askänwa guerrana. Ukanxa, kullakaxakiw 14 maranïnwa. May ukxarusti 12, nayaxa 8 marani, mayni sullkita ukaxa 4 maranirakïnwa. 14 añonïkixa, ukham chikt'ataw nanakaxa jakapxayäta. Wali manq'at awtjayasiñaw utjäna. Nanakaxa ikirasipkayätwa, ukat ist'apxayäta. Janiw manq'as manq'añ puedit niya jayp'us niya chikürusa, ukataw kullakxaxa walipuniw jachañ qalltäna, ukat nanakax jupa chikt'atarakiw jachapxayäta. Ukat, ukaxa kullakxa jachi ist'asawa, nanakax sartaptku taqiniw qhumantasin jachapxayäta. Nayaxa, ukax 10 maran, 15 ukhanakaxa. Jaqina utapata, quqanakapat manzana apsuniyäta. Ukatxa, uka huerta utjkänxa, ukaruxa muyuntapxänwa, ukatxa wali ch'aphinakani quqanakxa ukampi muyuntapxäna. Nayax cuchillituniyätwa bolsillona. Uka cuchillo apsusaxa. Ukatxa ramanak, uka alinak kharirayät mä jisk'ita, ukatxa mä punkitjama jist'arayät. Ukat ukanjama mantayätwa, ukatxa pachpa quqanak pachpar uskt'anwaxarakiyät. Ukat amigonakxampi walipuniw nanakax lunthatasiwaptxa. Ukax wali jach'a juchänwa. Nax yatiyätwa, infiernoruwa, uka wiñay t'aqhisiñarux sarakipuniwa sayätwa. Ukhama, ukat nayaxa iglesia puriyät, ukatxa, walpuni nayaxa perdón mayiyätxa. Mä uruxa, Biblia liyt'asaxa. Ukan qillqat uñjatsa walipuni muspharayät nayaxa. Ukatxa, Diosaxa, jiwasan juchanakasxa, Tatit Jesusaru pasakiptayätana. Jiwasax wali juchararakchiyätansa, Cristoxa janiw mä juchanïkänsa. Kunapachatix jiwasan juchanakasaxa, jupar pasakiptaw jupaxa, q'al juchanakax p'amp'acht'awayistuxa. Jupaxa cruzan ch'akkatataw jiwawayi, jiwasan juchanakas layku. Ukatxa kuns nayax liyt'asax sistxa. Kunapachatix Jesusaxa jiwxatanax taqi juchanaksa q'umachatäxataynaxa sayätwa. Kunapachatix colegior purt'u ukaxa, escuela, cuaderno alañ munayäta. Ukatxa cuaderno alañatakixa, nax awkixaru mayiyäta. Ukatxa awkixa situwa, janiw anchhita qullqinïkti situwa. Ukatxa awkixan mä amigopa utjäna, librerianïnwa. Uka amigoparu sataynaxa, naru cuaderno churañapataki, ukataw nayax sarta, kunjamaskta sasa, jutati, kunas muntasa sawsitan. Na awkixa khithanitu, cuaderno churañamatakisa. Ya apamay kawkïrs muntax sasaw sitan. Aknir churita sayätwa. Ukaxa 5 centavowa situ. Ukat apasinwayta. Awkixasti. Ukatxa pagxatanaw amigoparuxa. Ukatxa. Ukat vueltata mayiraktxa, pasirixa, alktaxa, janiw nayaxa churkituti, janiw kutt'aykitut cambioxa, jumax mayamp maysinkakim sas, saw khithan awkixaxa. Ukatxa jan qullqimpi sarta, ukatxa cuadernoxa apaniyät, lapizampi. Nayaxa janiw pagti. Awkixawa pagan. Nayas pagkirista, ay ukhamänwa. Tatit Jesusaxa janiw juchanïkänti. Nayaw juchararätxa. Tatituxa, kunapachatixa uka jawq'ayasiñ katuqixa, castigayasi ukaxa, nayas ukham katuqkirista ukhamarakipï. K'arista, lunthatasta, kunayman jan walinak sallqanak lurtana, ukat juchanak kunayman kastata jiwasax lurtanxa. Ichax ist'apxita. Uka juchaxa, chiqapachapuniwa, Tatit Jesusaru uka jiwasan juchanakasaxa pasakiptawätanaxa. Aka taqpacha, aka uraqpachana, jaqinakan juchapaxa, Tatit Jesusaru pasakiptawayatayna. Ukatxa, uka juchanak layku Tatituxa wali castigata uñjasiway, cruzan ch'akkatata, uka espin coronanak uskuntat jall ukhama. Amparanakaxa ch'akkuntata, kayus ukhamaraki, jupax ukham ch'akkatatanwa cruzanxa. Ukat qhipatx siwa Tatituxa, ukhamapuni consumado es sasaw arsuwayäna. Tatit Jesús jiwipanxa, janiw jupax jiwkänti, jupati juchanïkän ukatxa. Jiwasan juchasa laykuwa jupax jiwawayi. Ukatxa wali askiw kunasa, jiwasan juchas layku jupax jiwawayi. Kunjams jupax t'aqhisiwaypacha. Nanakan juchax layku jumax jiwawaytaxa. Jichha juchanakax nan p'amp'achatawa. Dios pagara Tatitu sas. Jichhaxa nayax jakaw jan juch lurasa. Jichhaxa ukhamti jumanakax lup'ipxätaxa. Mayawsi, Tatituru, jiwas juchas laykus jiwi ukaxa, Jesusaxa, jiwasan juchas laykuwa cruzan jiwawayi sasinxa. Khititix jan yawiskixa, kunjamti munki ukham jakarakixa. Janiw ukhamañapäkiti. Nayax juchanïtwa, nayax k'aristwa, nayax jaqin manzanap manq'anta, ukhamaraki granonaksa, kuns chiq lurañaxas wakt'itu. Tatit Jesusaxa, jupaxa, juchanakax laykuwa, jupaxa jiwawayi. Ukhawa, nayat juchanak q'al q'umachawayxitu. Jumanakan chuymanakamanxa. Jumanakaxa, ukanakxa trukakipapxañamawa. Ukatxa yaqhanakar sallqxatan, lunthatastan, jan walinak lurtan, ukanakaxa juchakamakiwa. Uka juchasti, kunapachatix Tatit Jesusax cruzan jiwkixa, taqi juchanakaxa q'al q'umacht'awayxistu, uka chikt'ataraki jiwawayxi. Tatituxa ukax nayan t'aqhisiñaxäkän, uk jupaw jiwas lanti t'aqhisiwayi. Ukxa jupaxa phuqhatpacha pakt'awayi. Kunsa jiwasaxa ukatx lurañasaxa. Tatitux jina layku jiw, jall ukhamakïkiti. Na layku jiwaway juchaxax p'amp'achatawa. Jichhat uksaruxa, nayaxa Tatitun chuymaparu iyawsäxa. Kunapachatixa juch lurtan ukhaxa. Ukat vueltata jichhax juch lurtxa infiernor sarchi, janiw ukhamäkiti. Nayaxa juch lurta. Na lantiwa Tatit Jesusax jiwawayi. Juchaxax q'umacht'atäxiwa. Dios pagarsmaw Tatit Jesús. Jichhat uksaruxa, nayax janiw yanapt'ita jan juch lurxañataki. Jan pantjasiñaxataki. Janiw jiwasan juchasxa Tatitux amtxiti. Antiguo Testamentona, ukhamarakiwa Machiq Testamentona. Taqpach 66 libron ukham parli. Jiwas taypin janiw khitis jan juchi lurir utjkiti. Kunapachatix Tatit Jesusaxa cruzan jiwaway ukhaxa, juparuwa juchanakaxa pasakiptawayxi. Ukatxa, Tatitux wilap wartasiwayi cruzana. Jupaxa, ukapachawa, jiwasan juchas laykusawa jiwaway Tatit Jesusaxa. Tatit Jesusaxa, khä jiwa, uka t'aqhisiwayki, jiwawayki cruzan ukaxa, jiwasan juchanakas layku t'aqhisiwayi. Amén. Sapxasmati. Amén. Amén. Kunapachatix jisk'akayät ukaxa, jaqin yapupata trigonaka apsunipxayätxa, qaqukipapxayäta, phayapxayäta, manq't'apxayäta. Ukatxa, huerto, uka huertanakat apsunipxayät manzananaka, ukatxa, ukhamarakiwa taqi kunanakpin manq'thapipxayät jaqin uraqipatxa. Lunthatasipxayätwa, k'arisiyätwa. Nayaxa infierno sarañaxa wakt'itänxa. Pero Dios Awkixa, jiwasarux wal munistuxa. Taqi aka pachankir jaqinakaru wal munawayatäna Tatituxa. Diosaxa aka pachar wal munatap laykuwa mä sapa yuqaparu khithani, taqi khitinakatix jupar iyawsapki ukanakaxa, jan chhaqañapataki, jan ukasti wiñay jakañanïñapataki. Ukatxa nayaxa, ukanak, ukatxa, ukhama jaqir lunthatsaxa nayaxa, perdont'ita Dios sasaw nayax mayirakiyäta. Ukatxa, Bibliaxa liyta, mayamp liyta, wal kutipuniw liyiwaytxa. Ukat Biblian nayax liyt'ayät ukaxa. Ukaxa, nayatix kuna t'aqhisiñax wakt'kitän ukaxa, Tatit Jesusa, na lanti t'aqhisiwayxi. Ukatxa, aka wiñayatakiwa, juchanakaxa q'umachawayitu. Ukatxa nan juchanakaxa q'umacht'atäxiwa. Q'umacht'atäx wakt'ayatäxiwa. Kunapachatixa Tatit Jesusaxa q'umachataxa na lanti jiwawayi. Nan juchaxaxa taqpachapuniwa q'umacht'atäxixa. Amén. Jan juchasti, janiw nan juchax q'umacha na sapanakxa, jan juchasti aka uraqpachana taqi jaqinakan juchanakap q'umachawayi, khitinakati iyawski jupanakata. Jumanakan chuymamsti uñantarakiw Tatit Jesusaxa. Ukatxa Biblian qillqatawa, jiwasan juchasaxa q'umachataxiw sasaw qillqataxa. Uka arurutix iyawsapstaxa, Tatituruw wal Dios pagartan luräwinakapata. Na juchanak ukataq lurawayta, Tatit Jesusaxa naya layku cruzan jiwawayi. Ukatsti alq'umacht'awayt, p'amp'acht'awayt juchanakax. Nayaxa juchaxa p'amp'achatätwa. Khititix ukaruxa fe uskt'ki iyawskixa. Amén. Aka uraqin jakkasaxa, ukatxa jakkasax jiwxapxi, kunapachat jiwxapxi ukaxa, pä kastaki utjixa. Uka wiñay t'aqhisiñar saraña, jan ukachax alaxpach qhapaq markarucha. Tatit Jesusaxa, naya lantiwa taqi juchanakaxata, jupaxa t'aqhisiway naya lanti. Cuando waystatsa inas juch ukampachwa, jupaxa p'amp'achawayistu. Walipuniw Dios pagar Tatituru, porque juchasat q'al q'umacht'awayistu. Ukhamaw Tatituxa luraway jiwastaki. Ukat, cuando jucharus purt'staxa, pero utjiwa mä samaraña. Nayaxa Tatitu, ukatxa, Tatiturunax iyawsta, sasa uka chuymapan utjixa. Kunapachatix iyawsañapa utjixa, juchapaxa q'ala p'amp'achatawa. Jumaxa wakt'atamu alaxpach qhapaq markaru mantañama. Mayanitix saspaxa, ay juchachasta infierno sarasaxa, janiw ukaxa, janiw uka juchxa apanukuñ puedkiti. Jichhürunxa, janiw taqpach anchitax parlkiristi. Jumanakan chuymanakamanxa, ukxa amtasiñamaw jumaxa. Janiw utjkiti ni mä sapa jaqisa, jan juch luririxa. Ukatxa, 12, 50 marat jiwapxätaw taqisa. Janiw jichhpacha. Kunapachatix aka uraqit mistsuwayxapxätaxa, nax juchanït sätaxa, khathatït ukaxa, ay, infiernoru chharkäx sätaxa. Uka arurutix jumax iyawsätaxa. Diosax siwa Biblianxa. Janiw Diosax k'arïkiti. Kunapachatix Diosax jiwaway cruzanxa, taqi juchanakasa q'umacht'awayistuxa. Taqpach jucha q'umachawayistuxa. Kunapachatix ukham chuymani ukaxa, jak'achasiw Tatitun chuymaparu. Nax yatwa, nax juchanakax layku jiwawayi, p'amp'achawayitu, Dios pagarsmaw Dios sixa. Kunapachatix jiwaway cruzanxa, nayaruxa q'al jariqt'awayitu, q'umacht'awayitu juchanakaxa. Qhipa maranakanxa, mä qawqha suxta mar qhipanakaxa, lunthatasiwaytwa, jan walinaka, jall ukhama lurayät. Ukatxa, Biblianxa, Jesusaxa jiwatanaw nayan juchanakax layku. Ukatxa, q'al q'umacht'awaytut ukham yatichituxa. Ukataw nayax sistxa. Tatit Jesusax nampiskänwa ukhamaxa, jupawa irptituxa. Jumanakar ukanaka cuent'apxäma. Kunjams nax lurawaytxa. Tatitur jumanakax iyawsapxam. Juchanakas layku jupax jiwawayi. Tatitux wal munistu jiwasar Tatit Jesusaxa. Jan infiernor puriyañ laykuwa, jupaxa cruzana, jupaxa ch'akkatata jiwawayi. Dios pagarsmaw Tatit Jesús sañasawa. Kunapachatix Biblia wal liyt'apxätaxa, mayamp mayampixa, ukaxa, wali sum amuyt'xapxäta. Kunapachatix ukham liyt'apxätaxa, chuymamaruw ukax mantawayani. Tatitun chuymapaxa, jumanakaruw jutani thaqtiri. Dios pagara. Ukhama chuymanipxäta jumanakaxa. Nayaxa juchat jitiqtxañaxawa, ukhamaw utjtatxix justupakiwa ukar iyawsapxta ukaxa. Ukatxa jiwa ukaxa alaxpacharu sarxaxa, nayaxa Dios pagartwa, jall ukhamaw jakasxätaxa. Ukatawa, nayaxa Biblia ukham uñakipasaxa, ukatxa nax pastoraru tukuwayxta. Akapach uraqpachana, nax muytawaytxa arunak parlasaxa. Ukatxa Tatituxa naya lantiwa jiwawatana cruzana. Ukatxa q'uma tukt'awaxistuxa, ukataw nayax arunak qhanañchtxa. Ukatxa, ukar jiwasaxa iyawsañasawa. Jupaxa q'umachawaxistuwa, perdonxistuwa. Jumatix jan iyawskt ukaxa, ukatxa chuymaman qhamanxa juchanikisktawa. Taqi juchanakxa crucificatawa Tatituxa jiwawayi. Cruzana ch'akkatat ukat wali Dios pagartanxa. Ukat kusisita. Kunapachatix chuymamax wali Dios pagarañ utjix Tatituruxa. Wiñayataki jumanakaxa alaxpachan jakapxätaxa. Khitinakampitixa uñt'asktanxa, ukanakampi jikthaptañäni alaxan. Jani maynisa infierno sarapkätati. Tatituxa q'al q'umachawayist juchanakasatxa. Jani juk'ampixa utjkaniti jan wali jaqixa. Tatit Jesusaxa, jupaxa wali t'aqhisiñanak katuqawayi, jiwasaw uka t'aqhisiskañasana, jupaw ukanakxa t'aqhisiwayxi. Kunapachatix jan iyawsapki ukaxa, wali asxarkañawa. Jiwasaxa iyawsañasawa. Tatituxa jach'a ch'amapampiwa jumanakan vidanakamanxa obra lurani. Ukatxa aka parlapksma ukxa, aka uraqpachanwa nax qhanañchta. Ukatxa wali kusisitaw nayax qhanañchta. Tatit Jesús cruzanaw ch'akkatat jiwawayi sasina. Taqi t'aqhisiñanak jiwasax juchanak lurawayktanxa, jiwas lantixa, jupax t'aqhisiway jiwas lantiwa. Kunapachat libre sarkta amigoxa ukxa, mä cuaderno apanta, ukat nax janiw pakti, awkixaw paki, janiw nax manuxti. Ukhampi jiwasaxa wal juchanak lurawaytanxa, qullan suma Jesucristowa, jupaxa pagawayxi t'aqhisisa. Ukat Diosax sistuwa, q'umachataxtawa, santo jaq tukt'ataxtawa sistuwa. Jumanakaxa Tatitur iyawsapxtaxaya. Jumanakaxa wali Dios pagaras uka chuymam jakapxam. Ukatxa kunjamti jumarux q'umacht'awapktamax, kunjamti Tatit Jesusax lurawaykatanaxa, jall ukhamaraki yaqha jaqir parlxayapxam. Qawqha maranakay ukax pasakiptchini. Janiw aka uraqinxa. Janiw Corea markanakti. Jiwasax uñkatsiñäniw alaxpacha markana. Jumanakax iyawsapxam. Janiw infiernorux sarapkätati. Juchararayätanwa. Tatit Jesusaxa jiwas lantiwa t'aqhisiwayi. Nayaxa ukhamaxa, ukaruti iyawstxa Tatituru alaxpacharu nayax saräxa. Ukaru jumanakax iyawsapxam, fe uskt'apxam. Alaxpachant jiwasax jiksiñänixa, ukaxa, wali kusisitaw, pastor uksupa ukhama akankarakitaynasa, wali sum jupax qhanañchäna sañäniwa. Ukanax presidentena jikthapta, ministronakampi, walja jaqinakampi nax jikthapta, wali uñt'at aytat jaqinakampi. Ukanakxa, nayaxa Tatitutxa parlxayapuntwa. Biblia jist'arta, ukat jupanakar liyt'ta, ukat jupanakaru parlxayta. Ukat naya ukham sasina juparu qhanañchta aka versiculonakatxa. May kutikiwa India markar sartxa, sapa marana may kuti. Ukatxa aka arunak qhanañcht'at nayaxa. Jumanakaxa iyawsapxamaya. Jan jumanakaxa ukhamakti janukupxamti. Tatit Jesusaxa jiwas layku jiwawaya cruzana. Amuyt'aptati? Amuyt'tati? Amparanakam aytasipxama. Khititix iyawsapkta ukanakaruxa. Amén, Dios pagara. Dios Awkixa, walipuniw nayax Dios pagar anchhit horasana. Kunatix jakam jaqïkasaxa, wali juchanak nanakax lurapta, awisax janiw amuyasipkti. Tatituxa nanak lantiw jiwawayi. Nanakan juchaxax q'umacht'atawa. Akarux taqi jaqinakay iyawsapxpan. Taqi juchanakasax q'umachataw ukar iyawsapxpan. Y alaxpacha markar sarapxpan. Kunapachatix alaxpachan jikisiñän ukkhaxa, nanakaxa wali kusist'atapuni jikthaptapxäwa aka alaxanxa. Taqi maynin chuymap uñant'am Dios Awki. Yanapt'am qullana jayum tuqi, ukat Dios pagarapsma. Oraptwa Tatitu Jesucriston sutipxaru. Amén. Dios pagara sapa mayniru.